Piagam angentas kardine. Pati larangan adat Lombok Sasak. Atas asung kartiwari anugerah Sang Hyang Maha Agung, serta dewek titiang wau nede gamitra. Tumingal tingkah polah yang Kanjeng Ratu. Gagah perkasa, ye tatan pendah kadi tandang polahipun Raja Mata. Ibu marmane dewek, ye persorhanane manah dewek kita pun kita ingat balik. Raja. Ampura Rama. Mula jaq nimbal manah dawek. Laguq pagah lalo tukang tempah dawek. Saq sebungkus harus kena laun pas tukang tempah. Mok sekuat tah kenimbal dawek teh. Aran jaq tembang dangdang baruq siq napi aran, terhibur. Wales tembang dangdang. Sekuat. Oke, kira mudah. Jadi seimbang. Katur liwat tembang dangdang Kang minangka salam mukadimah. Upakara adat puniki. Sorong serah haji krama luhur. Pembaosan pembang ring selebaran bayan pejanggilan pucuk. Puniku adat senunggal. Kang kepencar dadi catur tumas medali. Puniku adat Sasak Lombok saleparan sejatine saling paran. Rida kalane dewek. titiang puniki sang hatur kanaring panggihan puniki. Iya, iya, neda agung rena kasinambung. Jalma satuhu kalitan ali. Duh, kamu Allah sanunggal kamu. Mawinan ia datang. Titiang sareng krama sedaya punika ngambrayang ring sidang adat. Singgih sautama dawek. Jati krama puniki nenten mangkin asal. Lebih-lebih tinggi mangkat saking aduh. Jauh lebih berangkat. Selayar timur, selayar Jakarta, dan pindah. Jalaran puniki wantah puniki dumun kang bisa titiang puniki nimbali raja hingga hidup. Moga-mogi bisa panggih ring negara liar, utawi dinten liar. Hinggane bisa sesambetan langsing jembar puniki dawek ring dinten liar dawek. Singgih sane mangke puniki apan tembang sampun winawis dening tembang jalaran puniki paringi titiang puniki sane mila yuyane sumadya kangge prapta kanaring negara puniki utawi padukuhan puniki dawek. Inggih mila sane yugi prayujane raja niki mangkat saking jawine padukuhan puniki dawek. Mangda leres, mangda kanten kanaring kasambetan pinten krama adat puniki dawek. Jagat tur bentala Allah kang Maha Inggil, kang pernah tumurun kebecikan-kebecikan maring Kanjeng Agung Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kang kapanut antuk jalmi mukmin sebuana. Puniku dewek titiang awiti atur salam saugami maring papanggihan sonten dina becik puniki ambakta tiguna agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Lajeng pangandika dawuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam saugami dewek titiang sane wau sampun kaimbali. Lan leres mangkin genah dewek titiang kang Menak permenak, bangsa bangsa lan tri wangsa samian. Tur malih tibaning atur dewek titiang maring pangarsa adat, sesepuh, panglingsir, kartu linggih, linggih krama lan para pangeraring krama adiluhung. Rauh ugi maring pangarsa ugami dane suara tuan guru, alim ulama, sami maring ragan dane pamitan tuh sagung kang ratu. Singgih matur kawula panjenengan. Pangemban kanaring sajeroning sasah madya puniki dawek. Kemudian malih jagi nampani sekasaking panembrame raga. Dadia salam patilasan adat desa Sangkan. Sudi kayanipun rentah kanaring pangkon sadaya linggih krama sebagai pangandika. Nanging tujuanipun kang utami maring yadiastun datan anu lungguh utawi kaleresan anu lungguh kanaring paseban pun paseban pancamukti adilaya pun. Sang Batara Ratu inggil marang panagarayan lungguh malih kari kang dadi pangandika. Semalih tiba maring apala dukuh sedaya. Mirungganipun apala dukuh padukuhan Karang Jumari. Lungguh marang ngilingi uga kanaring pangajeng saking anduwe karyapun, rama lan biyanipun dawek. Keranten bijanipun lami ngilaring wisma. Lami uga Nirai kalihipun puniki daweg jalaran puniki. Nuhun maring raga ingandika. Paringi titiang puniki sakwantah brantah kabaos panglipuring branti puniki daweg. Singgih panjakung ikang minulya. Yen sahika pangandika. Panuduh pola. Pamungkas. Semalih ingkang nyareng. Ratu Agung hanaring yul lungguh semalih Ratu Agung sedaya. Tur malih hanaring tengen puniki Rai Agung puniki. Lebet uga apala dukuh padukuhan kareng Jumat dari Agung puniki daweg. Tur malih maring linggih krama hanaring Petarung Agung puniki. Apan hangrungu kaliwati patitis daweg. Tur malih apan hangrungu mibaning hanaring pangkon para priyayi priyantun. Datu rahadian para rahadian. Menak para menak, para perwangsi, para bangsa sedayanipun daweg. Nek wayah penawayahipun daweg. Kaleresan wonten anu lungguh uga daweg. Saking jero utawi jagonipun negara puniki daweg. Tur malih hangrungu, tur malih kapiarsi antuk sami tata halinggih puniki Rama Agung. Wonten panuduhan griya salawering kabecikan urip sareng bani nyebar. Wastanipun utawi sami dane para tuan guru, sami dane para alim ulama, sami dane para haji, para den tuan sedayanipun. Sedayanipun kang kabaos ring sajeroning kabaos panuduh kabecikan. Kaliwati pati. Tur malih hangrungu sayugi wijina uga sinadia maring linggih krama kabaos sedayanipun daweg. Ngilingi rupa-rupane kawontenan dinten puniki datan sahabatipun daweg jalaran puniki. Sakadi pangandika raga. Apan menawi raga hingandika kang dadi pandel dadi muda, tur malih kang ngabdi. Kiwa tengen tur malih hanaring pungkur puniki daweg. Kaleresan ajajar-jajar hanaring sidang adat puniki saja pranus. Jalan puniki uga menawi panembrang raga hingandika sedayanipun becik pandengan yuda tur malih sedaya puniki sampun tetapi.